Irish. Yes, Daddy. Look at this man. Yuh remember Leroy? Leroy. Leroy. A no, mi nuh memba him, Daddy. How yuh mean fi tell mi yuh don't remember mi good, good friend Leroy? Hold on, Daddy. Leroy. Oh, Leroy! Now mi memba him, Daddy. Di man weh yuh tell mi seh him look like John Crow. Leroy, a yuh dat? Yo. Yo. Watch yuh know, yuh nuh want no vaccine. Vaccine? Yo, shh, my yo, before mi shot yuh inna yuh face, hurry up and reach us, man. Jay done know we have dem pon real sale price. Yes. Indeed. I will say health is wealth. Stretch out your left hand. No, brother. Stretch out your left hand before mi shot yuh inna yuh face, no, yuh. Easy yuhself, no, dog. Watch yuh now. Yo, put down yuh hand before mi shot yuh inna yuh face. Hold it down, hold it down, hold it down. Yuh did 16 grand. Take back yuh vaccine. No, give mi 16 grand, no, man, yo, before mi shot yuh inna yuh face, dog. Yuh nuh see seh mi arm and dangerous, youth. Yeah, man, alright, man, big up yuhself, yeah? Hey, mi believe seh da dog ya tek di vaccine, yuh know. Da dog ya get di vaccine. Jeez and peas, look how him ugly. Him ugly, man. Yo, dog, yuh see mi phone? No, dog, mi nuh see it, yuh see mi? Alright, dog. Now mi put mi phone, man. Come put mi phone deh, man. Bumboclaat phone deh. Yo, dog, yuh carry mi phone fi mi, 'cause mi cyaan find it nowhere inna yuh house, yuh know, dog. Alright, mi thugs, man, ring it. Den a bumboclaat phone dat inna yuh hand. Bumboclaat, mi mad nung to rass. A lie a mi and di phone. Respect, bredda, respect. Bloodclaat, a mi deh a search up di whole house. Officer, dem ting a mi tell seh mi cyaan bother wid unu, officer. Seh man siddung pon mi ting and bend it. Calm down, calm down, young man. Calm down. So yuh seh di man siddung pon yuh ting and bend it. Yeah, officer, mi nah tell yuh wah gwaan. Oh, alright, alright. So dat a property destruction. Mi lodge dat inna yuh book. Exactly where dis young man live? Yeah, man, mi know exactly where him live, man. Oh, oh. Mi want yuh bend him up like him bend up mi ting. No, no, no need for dat. No need for dat. So yuh can carry mi to him right now. Yes, man. Forward, man. Alright, up here, sir. Police, police, police! Oh yeah, yuh mi come to. Wah, man, officer, wah? Dis young man claim a report. Yeah, officer, seh him. Seh yuh siddung pon him ting and bend it. A him bend mi ting. So is that true? Den Bingy, how can I siddung and broke ting and talk bout Rasta? So yeah, man, I want to hear, we a try to start Rasta. Rasta, mi tell yuh something bout Rasta, man. Rasta nuh mix and mingle dirty bungy, yuh know. Yuh fi a bloodclaat sense. Look here, mek police shake. Yo, so, yo, come here, so. We nuh like Rasta, yuh know. We nuh like Rasta. Alright. When the night has come and the land is dark and the moon. Hi. Hi. You're coming like one waste man. Back up. I only date rich guys. Go. Yo, mi need to look rich. Nuh worry yuhself, man. Hold dis. Watch. Glasses. Glasses. Earphone, just cut dis. Earpods. Earpods? Yeah. Mark thing, respect. Yeah. Susan, what? So yuh see a lot of rich guys. Earpods. Oh, alright. Yeah. Chain. Okay. Glasses. I like. But do you have a car? Do you have a car? No. Well, I got two cars. Which one you like? Pick. Alright, what do you want? You like this one? So you like food? I love food. You love food? Yes. Crackers. Alright. Yeah. So what's your name? Steel Toe Baby. So as of now, mi and yuh deh. Forward. A bottom are yuh life. Him seh dem tek bottom. What? Mi seh, but cool bloodclaat, yuh too. Yuh nuh easy. Yuh waan dead too, man. How yuh mean dem a go tek bottom? Seh him a gi dem. 'Cause a one life. Mi tell him seh a one bottom mi have. How mi fi tek it gi man? Bloodclaat mad, bredda. Mi nuh man. Yuh haffi kill mi and tek mi dead body. Di bloodclaat do yuh. Mi tell dem seh if mi go a prison, no man cyaan deh wid. Dawg, man, dawg, anything man can't. I said, mi nuh roll wid yuh, no, dawg. How yuh, yo, brother? Seh mi come in at di batty. And she never want mi stop it. Claim mi bad dawg, mi bad bredda. Alright. Ah, batty bwoy. Yo, watch out now. Mi face lean and mi arm swell green. Mi love gyal weh smell like tangerine. Mi love di gyal dem weh big and scrawny. Pum pum fat, not a salami. And a dat deh gyal wrong fi go get mi honey. Now mi haffi run go go nyam punani. Ready? Ready now? Yeah, mek sure. Catch her now. Gyal a come fi di handle. Eh? Wine up inna she damn belly. Eh? Hard di make she chat Chinese today. Eh? Ping pong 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 wang pele. Eh? So mi link up a gyal a name Kelly. Kelly come a yard straight tongue inna di belly. Why? No, no, why now? Why? No, no, no. Di belly. Why? Why? Mi never know di man, dawg. How you that? Why? Tongue and die, dawg. Why? Man dem, freestyle, freestyle. How yuh mean, how yuh mean, how yuh mean? Yeah, man, yeah, man, yeah, man, how yuh mean, man? Freestyle, dawg. Man dem, mi go first, mi go first, yuh see mi? What? Level, level. Brother, though, yuh know di thing seh di joke and a friend. One day we must bust take off like a jet. Breed some fat gyal weh we never breed yet. Bang, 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 bang. Alright, see ya. Wogo logo when mi pit out di bogo, what a gyal favour bogo when mi rise up di hogo. Hey, my turn, my turn. Watch out, watch out, yuh know. Yeah. Get it up, get it up. Yuh know di don do it, she under my sheet, mi mek so and eat up her meat. Yo, mi a go back upstairs. With the L, di joker real with it. I tell dem seh di joker. Yo, tell di girl dem, tell di girl dem. Watch out. Yo, yo. Mi tek a box milk, mi tek a ice cream, but mi can't tek it back. Cause mi nuh up inna di sucking, mi nuh up inna di plucking, and mi done inna di. Yo, level, level. How yuh deh when mi a back off di clip? Yo, next album, hot to sleep on it. Yo, all when mi jump inna di time, mi inna di red pants. There was days when mi wash man brief, yuh know. Now man a still thief, yuh know. Days when man never eat dinner. Now a big league man reach, yuh know. She seh, mi surround myself with beard, yuh know. Mi love mi gut, man a drive inna Beamer. Yo, man a touch, man a touch di gyal and ready to see you. Nah fight no gyal over no man, mi no idiot. If mi a tek a man, mi a keep dat. Dem haffi see mi inna street. A just di vibes, man, Antonio. Yo, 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 nuh catch ya. Yeah. Yuh know seh man seh and spread mi wing and fly. Man land inna gyal belly like hawk, yuh know, dawg. Yuh see mi go so, and mi jump inna gyal belly and park, yuh know, dawg. Yeah. When yuh hear roof, we rush gyal, but we nuh bark, yuh know, dawg. Yeah. When yuh hear my spoon dem go cling cling, dat a dig up gyal belly like fork, yuh know, dawg. Yeah. Watch out, watch out, watch out. Yeah. Yuh see mi hear, man bite gyal like shark, yuh know, dawg. Why?